Non pini an abangke, pini ahok lo theklonglo tema, dak PGR, VGR aklam along. Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehai Tuliram Ronghang pini ladak abang alangli dak la flex nangsomlo dak, banner nangsomlo ladak, ladak lapuson laben pu penang dak keklem kedam nangchepaklang sitame hala abangke akaprek kali rat aphan kapamanghu lapen rat aphan kebaiji kelemji aphansi labangso abangke klemchot. Ta abangke thekdak alamlo. Lapen non het jong akehai Tuliram Ronghang methang a-page along ma chetoklo, PGR, VGR along abangke eviction keklem ke non amat ke hem abangke tharle no dakpo pu alangli klardak pen ningjelo. Labangke non ke dak PGR, VGR aklam along biri bithung si ingkai chotpo. Fencing dak kopine, pipe abang si ingkai chotpo. Longle phelang sai katil ingkai chot lake komane, bi chainong kopine, ingnar atum pine nok panghodak na sok panghodak na pu kangkai pi ason nangmanpo ke. Alangli abang pulo High Court pen stay order vandet ma non abangke eviction abangke klem no dakpo lapen tharle no dakpo pusi alangli a-page along kaningje. Tangte halabangso alam abangke pini arni an abang klangdaklo, la-an arni pen ta ilitum